Cuma nguyak betul. Yang betul ya, Buya aja. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh, kita mana titiang lamun ambu kojani pengen napi sané mawinan. Boleh. Terkejut. Yang atur ayah ya dengan itu dari sareng sami. Kecuali saya sesuun, sesuun dari aturan puja wali dan mangkin. Niki kang ya bunga pakai. Dan tadi nak lo kapak-kapak. Kecewa, percaya apa tadi panjang itu. Lo pergi Jakarta. Iya, aku ke gaduh, ke beteng. Yén tiang aluh dadi nak luh, kapak-kapak kéné. Kéweh. Yén tiang dadi nak luh, nak tulung bunguh sedeng kembang. Sedeng mekar. Akéh lantas itu muli lengan. Inyaman, terus ngicap ya carane ya ibu ngoten kata niki, cepet kéweh, ya bapak kebaca, ya. Kecil kata bang. Kecil kata bang. Kata baca aja bang, pada mencepot. Nah, bang tiang itu napi kena nak. Nah, bang tiang itu kenyaman nih, bang tiang. Ya, tenung, tenung ning kenyaman nih tiang. Nah, tenung ning kenyaman nih tiang. Kene kenyaman nih tiang. Kenyem, kenyem medis. Itu adanya kenyem tahun 2021. Kenyem covid. Panten didiantan kene ngemermen, to nak wénten ajak tiang atur ayah, sane mangkin, iya, ya laku dengan nyaman tiang niki rarung. Loh! Loh! Adi-adi lu saja. Loh! Eh, balik. Eh, ngalih-ngalih, dini lo bantot, dini ke dia dangen lo, ngatur ayah koné lo. Apa namanya? Hah? Apa? Iya. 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 Apa itu? Enggak. Surya ini sangai. Iya. Eh, goblok. Kalau nak udah ini sebab-sebab sangai, ini sebab-sebab itu ni, anak kita kena gini di lemo. Yang mau kedidian, yang besok kedidian, yang udahnya nggak mau ngajak timpal, bel. Dengan saya banding, yang bilang kedidian, bel, kalau nggak ngajak, yang bilang kedidian, apa? Apa? Surya. Apa ya, Mama? Eh, kalo-kalo, pang ada ajak metimang raca. Ada, ada, lagi slow, man. Nah, nah, kita ngayang, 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 ngayang. Ngayang, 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 ngayang. Ngayang, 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 ngayang. Ngayang, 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 itu malu nak, Pak Rai. Nah, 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 yang kau petuk, sudah yang kau. Nah, nah, lo. Mau ini lo, engal-engal lo. Apa sudah ni lo? Ah, ah. Ya, tidak apa suang. Hah? Kok saya ngomong lagi? Loh. Ija luung di sisi apa di tengah? Oh, di tengah tadi, tengah. Di tengah? Oh, pang, pang mengkap, pang mengkap, pang sing tepuk. Eh, nas bedak video mula. Ija ada nak ngigel di tengah. Eh, please deh, Rai. Oke deh, kalau begitu, tunggu ya. Oke, oke. Ayo beli tabuan. Ada tabuan, ada. Ini menggambar tuh. Tabuan. Ada nyebut apa? Aduh. Nah, sing kéngkén. Sugra tiang medal dumun nggih. Nggih, nggih. Pasti tugur penontonné ya. Kéngkén, kéngkén. Sareng kalih malinggih. Puh. Ada apa kita misi ngagas kereta? Wah, sing kita. Lemat, lemat. Dua penonton ini ngoyong besik tawangi. Ngantos-ngantos cecak muda. Apa? Eh, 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 api yang bebak, api yang asah, apa masalahnya? Kalau suka lu sama gue, bilang deh terus terang. Tapi sorry ya, saya datang ke sini tidak mau merusak rumah tangga orang lain ya. Eh, sekat rai, pada bang, tiang bapak nenek teko purane, bubuk diolas cuma pura tiang mohon maaf. Cang sing nyak. Sing nyak nolak. Biasa aja. Nah, lu. Remote, remote lift aja nih. Ada sih mesti remote lift ini nih. Ada, ada, nah. Eh, kami lu nih kan, nah. Wah, nah. Ya, sebelah dia kena aku. Apa nih tuni mau balik cek tiang. Duh, sing tahu ada jero mangku di tu kaki paki pok di tuni. Sebelah deh, eling-eling lado nah, becik. Bos, yang kan kita udah, tapi jangan aku. Menang deh, kok. Yang kan turun. Bisa terus. Para kisian yang mangkulen tangan dong ya. Ledu, ledu. Maksudnya kayak ada wat-wat nih, nih, wat. Ini emang gedean setrum nih. Aduh. Kéngkén, ini apa bisa, Tuan? Alah. Siapa ada raya? Iya. Makanya. Manisnya kenyang ya, Pak. Rai. Rai. Bangun. Bapak, bangun. Ini kata jawab nyanyi ini. Rai. Iya. Makanya. Rai. Iya. Bangun. Boleh. Eh, di dunia ibu ini kai-kai gini. Apa nih sing bangun ini lah? Nak bangun ngapa nih? Bangun awaknya kasih ngayah kantor ngayah masalah jadi nih. Oh, gitu. Ada nih apa nih? Bangun nang awak. Ah, ada nih apa? Bangun, kadang, kadang bangun gitu. Nggak boleh bilang-bilang gitu. Ada anak-anak di bawah 17 tahun. Yang anak-anak tuh pakai kertas putih, keken orang anak kecil tuh lagi. Oh, gitu. Ini kan YouTuber kan, Semai Kolam Sangit. Ah, bangun. Aneh. Iki sing orang gitu. Hah? Ini cok ngawang-ngawang, ini tadi orang gitu. Mati gua? Hah? Mati gua? Apa orangnya ada? Mati gua? Itu kok gini? Seperti orang gitu. Apa orang gitu? Apa orangnya? Tadi ngeke maksudnya. Cara main-main, nggih, nggih. Ayo, kita mayah malu. Nggih. Santai. Sa, dua, telu, papat, lima, enam, pitu. Ada jak pitu bukan sulih tadi. Dari belakang saya gambar. Mulih, mulih, mulih. Aja, ada jak pitu bukan sulih tadi. Dua, empat. Oh, dari muka lebih gitu. Wah, benar. Jak enam, jak enam. Wah, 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 jak enam lebih hitung di dalam. Nah, sing kéngkén, anu potong patuh jak dua, santai, santai, bro. Ah, yén cang ada aja tukang suling di muka, pasti unik panak cang. Oh, unik. Ah. Apa ya? Ya, mokoh, cang mokoh. Panak cang bisa kéné, kuluk packing. Aja, né nanang malam itu, ah, saya. Ayam, ayam. Oke. Tukang céngcéng ada? Tukang céngcéng, Cén. Wih, cetu tukang céngcéng. Di pulang di kali polos. Wangi. Saru warna kulit aja satu. Nah, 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 itu ngoyong, itu ngoyong. Nah, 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 selang itu ngoyong, nah. Nah, peman kopi. Peman kopi. Nah, tarik minyak, Pak. Pokoknya tukang céngcéng sing dadi ngelih-ngelih, tugasnya aluh. Kéngkén. Tugasnya gigit. Tapi gigit. Aluh, asal mungkin nyok céngcéng langsung kacrét. Tukang gelang tongosné di lima. Di lima. Asal bergerak lima. Nah, tukang suling, né mokoh milu gigit. Asal belih ia madiman. Asal belih madiman. Ah, tukang rubah belih penyingané. Ah, si konsen. Ah, kopi betul tuh, Len. Nah, sing kéngkén nak normal belum gitu. Oke, siap. Tukang céngcéng ready? Lawan kencet ke panjang kan? Ngerti kan? Letak apa? Orang rai kencet ke panjang. Ini apa, Madam? Ini ada Prabu. Nah. Surya Air Rai. Eh, ini lemah-lemah Pragina. Ini sing ja Prabu, sing ja Nas, ini madan helm. Ini sing ja helm. Apa? Ini adané Galungan. Jangan kalau kiri kéné, mari ya setumpuk, mari Galungan. Galungan. Oh, dibawa, tapi minum dia nak bedak ya kerjanya. Awas ya sayang. Kurang air, ini nyonyok lagi. Maksud ini nyonyok, nyonyok, jangan limo, mau nyonyok, udah jangan limo, mau nyonyok, ya baca besik gitu. Kalau ini, sorry, masih private. Kalau kurang, ini lagi. Eh, ini kita nyonyoknya di, ngono di band di pasar, band di. Orang yang covid aja ngenyek-ngenyek ngawak. Kayak nyonyong kan mencerok. Aduh, tinggal-tinggalnya ke nyonyong mencerok tuh. Oke, kembali ke laptop. Siap. Kepala nyonyok jit. Testing dulu. Spesial nih diambil lu. Sip. Oh, halo. Eh, eh, face to face, oke? Mata lu dicek. Siap. Rupanya udah punya sulit, eh. Eh, dia punya sulit, ingat, eh. Nah, nah. Sekarang Pak Yu. Nafsu tuang saja. Pijit. Apa ngawin kéto nawang nyi? Apa ngawin lebas? Terus peninggalin dikit sama. Balik. Bukan cécéng, maju nih, maju, maju nih. Sing cingak. Tumbén jani, dini di kudo. Apa? Jani. Apa? Apa? Bibik, bibik kok. Ini luas bojong besi kudo pada cara benar. Di apa jani nih? Di bekul. Ah, kita buat di dulu. Ini marah menang ya landung kok. Ini yang sini. Ada bekul yang campur. Ternyata tukang gamelé luar biasa, burung celepuk makan kedondong. Buluk burung. Celepuk makan kedondong. Buluk tepluk. Burung celepuk makan. Buluk tepluk. Nih, setruk. Ah, orang Nah, L kan gitu. L. Né, saat lemos, setruk, kéné, Bu. Wih, gitu dagang wédang, tapi kayak angkat selat témbok, nang wédang. Dua kebab, mulai PKK-nya masih ngabang, gitu, belum aja, gitu, ayo, dia ini lagi jojom, celep, oh, yén Pak Pecalang wajar, selat témbok, dengok-dengok, gitu, pai. Halo. Ah, Tinggi Wiki. Ah, Dipsi Lalapo. Burung celepuk makan kedondong. Artinya? Tepuk tangannya dong. Ring alih kali kejam. Ah, Omel Jani. Burung celepuk makan apel. Ah, cakep artinya. Hah? Artiné? Betak pasangan. Eh, ngerti nyi mapantun? Anak-anak ké bisa mapantun tawang nyi. Éngkén? Contohné. Contohné? Nganginang ngauhang ngelodang ngajan. Ada sing lain. Ngauhang ngajang ngelod. Ngoyong mah cuma. Ngoyong kenyal, baté cang ngudiang nganginang ngauhang. Yé, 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 jenengné. Dara coba nyi mapantun untuk ibu nenek-nenek jaga jongkok yang kaki jongkok, nenek-nenek sekolah tua, nenek-nenek. Bén maju, bén, kéné. Oh, moto yang ibu. Ah. Coba nyi mapantun. Ibu cantik bawa gelas. Ah, cakep. Eh, nyi mantan pegawai bank ya. Bangsat kan. Aja melah ngaé pantun sama nyi. Contohné kéné, biu kayu tasak di punya, tetelu ama lelawah. Artinya? Biu berek. Yo, ngawi-ngawi. Eh, coba, Ci. Maaf, maaf, Bang Haji. Kan ya ada di apa gitu moyong. Ayo, nih. Nyi, cara nyi, cang lé tuni ngatur mayah dini, di kéné, di Kebun, betul. Aja, tuni ngatur mayah dini ring Singgih Daya Betari. Nyi, ija nyi senengkel-nengkel kanti bolebang kanti ajang né kanti nyi sing masih tagil. Sing tawang nyi depan ngurus sewana nak kéké tuni demo. Nak dija nyi udah tuni cepet cang lé nyi. Nak kéké nyi. Yang anu lama deh, maafan, maafan aku. Eh, maafan, maafan. Iya, maaf. Bungut. Maafkan aku. Ketawa bungut sesetruk. Adi ini terlambat teko. Cang durin teko anak ini, lo malun, sing cang terlambat. Gitu, gitu. Lo, bo, adi cang bisa malunnya di bisa durin. Karena cang durenan. Cang terlambat ada cang malun anak ini, lo durenan, lo ada terlambat. Oh, gitu ya. Sing gitu maksud cang, apa penyebabnya? Mai digalang nih ngoyong. Apa penyebabnya nyi terlambat teko? Oke, tuh. Ah, jangan ada masalah deh. Bisa dong. Nih yang apa aja, no? Wes sing no ada. Sing lagi ngurang sing no. Daripada sing no. Awa, pokoknya hari ini terlambat. Hah? Ada masalah, San? Wih, serius nih? Apa masalahnya? Ajaknya. Ya, jangan ada masalah. Jangan ngabona, mai. Oh, ngabona. Ngabona. Honda apa? Honda Yamaha. Honda Yamaha. Iya, dia maksudnya Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, boleh, tuh. Beli anak. Oh, tuh ya, bajang. Tuh, Honda, Honda, Honda apa ya? Honda. Gua tuh tahu Honda, Honda apa, Scoopy, yang ke apa, kita apa nih, yang misalnya, apa Mio, yang apa? Honda, Honda Vario banyak. Honda Vario. Honda Vario. Honda Vario, eh. Honda Vario. Coba Honda Vario, Honda apa Vario? Sing Honda Vario. Kan gila Honda kan Pak Rio. Eh, Honda, Honda. Sana apa, Bu? Orang nyampat bungut dia ini, ha? Jadi gila Honda sih. Honda Pak Rio, Honda Pak Rio tuh Scoopy. Honda Pak Rio tuh Scoopy, oh, berarti motor Scoopy apa nyi mai? Honda Pak Rio. Kan Honda Pak Rio apa yang mai? Yang gila kan Pak Rio. Nah, tuh apa nyi ngilih ya Pak Rio, motor nyi Scoopy. Aing motor Pak Rio Scoopy. Motor nyi. Nah, kata ikan sih, pasal Mara, mara menjalan, itu, mara menjalan, seret, mara di jalan, di telah lengit, eh. Di jalan hijau. Di telah lengit, eh. Di telah. Di tangki ya. Ajan, ajan, mara buka tangki, itu telah lengit, jadi di jalan telah lengit, sembuya, ini, sem. Eh, Lea, palang sangit, mulai yang di tangki, telah lengit, maksudnya di jalan telah lengit, eh. Maksud jangan Dija telah lengis. Di jalan raya, di sing jalan. Oh, ya di tengah jalan sih tabrak motor nih. Main-main gini. Berkata telah. Telah lengis kan? Terpaksa. Danan, ya, danan. Terpaksa. Leng ija nyi nanan. Hah? Leng ija nyi nanan. Ini sampai, ini. Ini cukup, ini sampai, ini. Gitu. Yén uli duri nanan nyopok. Yén uli malu ngedeng. Yén uli duur. Nyenegakan ngadang. Yén uli beten. Nyun. Apa? Mana-mana ini jangan. Enggak masuk nilai pedorian itu kok. Begitu apa jangan ini motor nilai sampai. Hah? Dia lengis. Dia lengis, dia, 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 dia lengis, motor sing yang mesti lengis. Ah, dia lengis, motor. Keluar, dia, dia lengis. Itu dia di Pertamini. Di jodoh. Maksudnya di Pertamini apa di Pertamina dia lengis? Ada sing anu Pertamini, Pertamina, terus di sing jalan ada di warung dia. Dong, Pertamini madané léak. Di warung, warung Bu Madé, kita di warung Bu Madé biasanya. Tuh, pasal ba warung madan Pertamini. Awak. Orang di warung. Takuan ke nenenan. Bagian Pertamini nak ada tongos lengit Pertamini di warung nih. Nah, namu ada pucung. Boy, kita tawang ada pucung, udang itu apa dene? Apucung itu. Apucung tuh aliter. Aliter, 2 liter ya. 2 liter. Oh, begitu. Jani lengis motor. Jani lengis. Bejani lengis. Mara jani lengis motor. Uyak lengis. Adi mau uyak? Tangki kada buka. Yé. Lengahnya dari lemo. Saya buka tangki. Buka, buka tangki mara jani lengis. Ah, mara. Jani lengis. Ah, 2 liter. Jani lengis. Jani lengis. Begitu. Mara hidup, Om. Op. Ah, oke. Adi hidup nih motor nih. Oke. Saya tutup nih lengis nih. Tadi tutup tangki. Tutup tangki lu nih. Mara hidup, Om. Mara hidup, Om. Ah! Adi malu-malu nih hidup motor. Oke. Sadar nih. Sadar. Oh. Misi saya sadar. Aneh nih, udah aja lah motor saya si sadar. Menjujuk tangan. Lo, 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 lo. Misi sadar, Pak, ke Vario ya. Ayo, tanya, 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 apa tanya, ya? Misi, misi sadar. Misi sadar, motor apa sih misi sadar? Tutup sadar lah. Tutup sadar. Mana hidup, Pak? Hidup, Pak. Ah. Nah, sadar, sadar. Sadar apa? Selengan sih misi. Cekupi mah celengan. Wah. Cekatan. Cekatan. Tapi kata standar. Sing tawang, sing bakyo, nak takon jajal, takon yo, nak. Cara, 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 standar nih. Pasti saya mesti aki itu, Dona. Seret, kata, antar kita apa, dan itu ada di sangit. Ngelor yang. Yuli jo. Hah? Yuli jo. Betul itu, Peran. Peran, kalau orang sing di Kediri, kan? Ah, di Negara. Awak. Di Kediri, tadi. Di Bringkek, ah, di Bringkek. Di Bringkek, benang kangin, nah. Benang kangin. Ah. Neng lo ke Ubung. Ah. Coba di Ubung, cacing amang ada rahasia gitu. Sing tawang, kan di Bringkek, benang kangin. Lengkap. Lengkap, kan. Melem. Aing sangut. Di Melem, kin Baloran. Maksudnya nyi Melem. Oh, keto nah, nyi Melem keto nyi. Aing sangut sih keto. Saya namanya bahasa cepat dan padat, keto nah, nyi Melem. Aing sangut sih. Melem. Melem. Surat-surat ngapa? Ngapa? Udah ngisi bani saya ratu rahasia. Pidan. Jadi ini barang orang ada rahasia. Dija ada rahasia. Ini barang orang itu ngaung ada rahasia. Di Kubung, cak sing nawang ada rahasia, cak di Bringkit, benang kangin. Di Ubung, cak sing nawang ada rahasia, cak di Bringkit, benang kangin. Oh, sing tawangnya ada rahasia, dia yang ngorto. Udah ngorto ente lagi. Ya udah, masih kamu satu mas rahasia ini kan belekat. Coba, udah jangan mau, jangan menang kangin. Di Bringkit aja menang kangin, jangan ngelo dah. Apa leh, jangan ke Kubung, ke Ubung. Ada rahasia aja. Saya tahu aja saya ketemu, jangan udah dianya. Kok saya ke Ubung? Saya. Nggak sih, saya tahu ada rahasia. Saya. Jangan saya, nggak saya. Oh, lah, kok jangan. Jangan udah uluk nih, nenek, nah. Hah? Cak. Yang buang ini, yang buang ini. Ada nih. Masa sih ada nih? Masa sih ada nih rumah? Ada nih? Bodohku. Hah? Sih. Buat halus. Kemudian meneh bakat panjangan. Nah, lu udah nih bakat lantangan. Sasota di dewek dadi sisya dini. Nah, itu belum sasotani raga dadi sisya lantas dini. Iya, iya, dulu. Ngiring Ida sasuhunan. Ngiring lan minakadi sesuunan sané malinggih iriki. Saja ring jagat Dirah sing kéto, Bu. Saja dalam. Suécan Idané kalangkung. Cék, sing sanang to baos sambil lo.